Nacional Folclórica presenta Añoranzas. Y en el campito de al lado, mi barrilete volá. Donde tan feliz viví, alegremente cantando. Han volteado hasta el recuerdo. Un verso para recordarme. Oscar es un romántico del pasado que prefiere el tocadiscos al CD, las cartas a los mensajes de textos, el cospel al celular. Mírame, Marta, mirá lo que encontré. ¡Ay, cómo te extrañé! ¡Te extrañé tanto! ¡Ay, compañero de mi soledad infantil! Amigo en momentos de hondo pesar adolescente. Valero, ticayo, emboque, capirucho, choca, coca, balita, bolita, tiquichuela, chiquichuela, bolero. Cómo me gustaba jugar con el coso este. Y sí, sí, che. ¿A quién se le habrá ocurrido inventar esta joya? Pensar que es algo tan sencillo. Tanto me gustaba que llegó el día en que tuve que ir a ese grupo de ayuda, ese que recuperaba chicos adictos al valero. ¿Cuánta pavada junta, Oscar? ¿Cuánta pavada junta, Oscar? Decís por lo general. ¿Pavada? Sí. Pero ¿sabés cuántas veces fui yo a lo del ruso Sofovich a jugar al valero? 27. ¿Sabés lo que me decía el ruso? El ruso me decía: menos mal que se te dio por el valero, pibe, porque si se te hubiese dado por la rula... ¡Ay! ¡Cuánta verdad! Qué tipo sabio el ruso, ¿eh? La veo lunga, sí. Lo que pasó en ese entonces es que yo estaba desarrollando, ¿cómo se dice? Mi motricidad fina. Necesitaba el valero para ejercitar el... ¿Cómo se llama esto? El bulbo raquídeo. A los 24 años no estabas desarrollando nada, Oscar. ¿Cómo que no? ¿No? Podías cometer un homicidio cuando te embalabas. Cuando te embalerabas. ¿Te gustó? Embalerabas. Si no tenías el bulbo raquídeo, el cerebelo y todo eso bien desarrollado y funcionando, joya, nunca taxi, podías matar literal y sangrientamente a alguien o provocarte autolesiones. ¡Qué parapente! ¡Qué ascensión a la Concagua! Jugar al valero era un verdadero deporte de riesgo, Marta. Sí, córtala con eso, que me vas a romper algo, córtala. Mirá, ya sé lo que estás tramando, Marta. Lo mismo que hizo mi vieja, tirarme el valero a la basura. ¿Sabes lo que fue pasar de 5 a 12 horas diarias jugando al valero a nada? Me tuve que conformar con penosos sustitutos. Unas piedritas para jugar a la payana, o un yo-yo, y bueno, ahí, menos mal, empecé a interesarme en cosas más mundanas, como las chicas. Ay, pero si lo pienso bien, maldito el día en que mi vieja me tiró el valero a la basura. Porque por eso estoy acá, Marta, por eso. Si no, hoy yo sería un exitoso y soltero profesional del valero. Paradójicamente, si hubiese usado, aunque sea un poco, el valero. Yo vengo, Marta, mirá, voy a salvar vidas inocentes. Yo vengo para eso. Y ahora voy a buscar el valero. Voy a comprar 2 docenas de valeros para repartirlos entre los chicos del barrio y decirles: chicos, antes de meter la pata hasta el caracú, mejor usen el valero. Pero Oscar, me lo van a tirar por la cabeza los valeros. Y yo no sé qué hacer con esto. ¿Qué va a tirar? Yo sueño cosas de niños, historietas para armar, juego que cambien el juego mortal de la humanidad. Sueño un mambrú carpintero, amigo de la razón, con un serrucho en la mano y un niño en el corazón. Y sueño una farolera que no salga con cualquiera. Y sueño una farolera que no salga con cualquiera. Nacional Folclórica presentó Añoranzas. Fragmento de la vida de Oscar, un romántico del pasado que prefiere el tocadiscos al CD, las cartas a los mensajes de textos, el cospel al celular. La casa ya es otra casa. Actores: Oscar Naya y Marité Reale. Guión: Mercedes Otero. Edición artística: Celso Miño. Dirección artística: Marcelo Simón.